Fideo hyfforddi byr yw hwn ar becyn dyfeisio robotec troi eich llaw. Mae'r pecyn hwn yn cael ei ddefnyddio ar gyfer hyfforddi myfyrwyr ar hanfodion roboteg. Mae roboteg yn dod yn fwy cyffredin ym mywyd bob dydd, ac ar hyn o bryd maen nhw'n cael ei defnyddio mewn amrywiaeth o sectorau, sef yn ei niwclear, y maes milwrol, gweithgynhyrchu ac iechyd a gofal cymdeithasol i enwi rhai yn unig. Dyma sut y bydd y pecyn yn eich cyrraedd. Ni fydd yn cael ei anfon i'n partneriaid hyd nes ei fod wedi archwilio'n llawn i wneud yn siŵr ei fod yn gweithio. Yma gallwn weld yn union beth sydd wedi'i gynnwys yn y pecyn. Robot ar ddangos gyda rheolaeth bell, pêl, cydrannau'r cwrs rhwystrau, batris lithium sbar ar gyfer y robotiaid, batris AA sbar ar gyfer y teclyn rheolaeth bell, 2 flwch gyda chydrannau ar gyfer gwneud 2 gar robotic syml sy'n synhwyro rhwystrau, a gwerfydd batri. Nawr eich bod chi'n gwybod beth sydd wedi'i gynnwys yn y blwch, gadewch i ni fynd ati i roi'r pecyn at ei gilydd. Ar ôl i bopeth gael ei dynnu o'r bocs yn gyntaf byddwn nhw'n creu'r cwrs rhwystrau. Yn syml rhaid cysylltu rhannau fel y dangosir. Ar ôl i'r cwrs gael ei gydosod, gwnewch yn siŵr bod y lifer hon yn y safle cywir, yna rhowch y bêl yma. Nawr trowch y robot ar ddangos ymlaen trwy flicio'r switch hwn. Trowch y teclyn rheolaeth bell ymlaen trwy wasgu'r botwm hwn. Nawr bod y robot wedi droi ymlaen, rhaid ei ailosod trwy ddal y botymau A a B i lawr ar y robot. Unwaith y bydd y robot yn y safle hwn, pwyswch y botwm A ac yna'r botwm chwarae. Bydd y robot yn graddnodi ei hun cyn setlo i mewn i'r safle hwn. Wedyn, gellir ei ddefnyddio. Mae'r 2 flwch llai yn cynnwys darnau i fyfyrwyr gydosod ceir hunan yrru. Rhaid dilyn yr un drefn ar y rheolydd ar ôl cydosod i'w cael ei weithio. Nawr bod y pecyn wedi'i gydosod ac yn barod i'w ddefnyddio, gallwn ymgymryd a gweithgaredd. Yn gyntaf, gosodwch y robot ar linell gychwyn y cwrs rhwystrau. Gellir gweld y botymau sy'n rheoli'r robot ar y bwrdd sy'n mynd gyda'r cwrs rhwystrau. Gan ddefnyddio'r teclyn rheolaeth bell, y dasg yw lliwio'r cwrs yn yr amser cyflymaf fel hyn. Gall fod yn hwyl amser i'r myfyrwyr yn perfformio'r dasg hon, a chael rhestr o sgoriau'r myfyrwyr mwyn iddynt gystadlu yn erbyn ei gilydd. Y dasg arall yw cydosod y car hunan yrru. Mae'r cyfarwyddiadau ar ei gyfer ar y taflenni sydd wedi'i cynnwys. Weithiau gall rhan o robot ddod yn rhydd o'i hunain. Os bydd hyn yn digwydd, gwthiwch y rhannau yn ôl at ei gilydd a sicrhau bod y robot yn gweithio'n gywir. Efallai y bydd angen ei ddiffodd a'i droi ymlaen eto. Os bydd y prif batri ar y robot yn mynd yn isel, bydd y robot yn seinio 3 beep. Os bydd hyn yn digwydd, rhaid newid y batri ar unwaith mwyn ysgoi unrhyw ddifrod. I newid y batri, mae'n rhaid i chi godi rhan hon o robot. Tynnu'r batri allan a gosod yr un newydd fel hyn. Dim ond pan fyddant yn cael ei tynnu o'r robot y bydd y batris yn gwefru. Ni fyddant yn gwefru os yw'r gwefrydd wedi blygio i mewn fan hyn. Yn olaf, gwiriwch fod y teclyn rheolaeth bell ymlaen gan y bydd yn ei ddiffodd ei hun ar ôl cyfnod byr o beidio a chael ei ddefnyddio mwyn arbed pŵer. Os bydd unrhyw broblem yn codi nad ydynt wedi'w trafod fan hyn, ffoniwch y tîm troi eich llaw 01554 748 101. Byddant yn hapus i helpu.